guys, we are at Ibadan train station. But Ibadan train station, we're taking train. This place looks so fine, and you know, like literally, literally. So guys, and the staffs, they are very, very friendly. Like, look at that, they are very, very friendly. I'm a friendly person before. So, sister, engine. Can I join you? Yes, now you take me around. I want to show these places now, please. This now I wan show my friends on Facebook. Why they do like this? If no be say you dey work here, you dey work here, you go see all this place. This one, they're like, this is the finest place in Ibadan. You wan go Lagos? Eh, no. The people wey dey sell ticket. They don't come now. But never start. Okay, I want to check this place now. See ticket office down there. I want before they go. No, no, never start, never start. I want to check wetin dey that bag. Where? Na money I come from. Which kind money? You Ojo. How I go take for money and you see side dey rush? I wan see this place now. Mo gather go. I wan see those. I wan see wetin dey that place. I wan check around. Where? This side. I wan see wetin. Why? I know, I dey ask you question, answer me now. I dey answer you. Yeah, where you come from? My house. Where? My house. Where? My house. For Makola. Eh. So, please, can I get your number? Where? Can I get your number? Where? Shebi say we no be friends. No, like, we no be friends. We no be friends. You say we dey friends. Please, ticket office. No, I no dey go again. No, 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 no. Ah, no. I no dey go. I go check go Lagos. No, don't worry. How you dey take seat window? If I wan sit down for window. For train, I wan sit down for window. No wahala now. Who go give me? No. They go give me seat number. Give now. You see, seat number, they give now. Okay, I go tell them the one wey I want, abi. Nothing dey here, yeah. You still make. Wetin I wan build for there? Wetin I wan build for here? Hope say they no go talk. Oh, but no, they no go talk. You no see me. Let me squeeze here now. No, wetin they be wan build there? This one? House now. Oh, they put gate here now. Gate. Where the train dey pass? Eh? But that one, we are going go talk. Which language be this? Now. This one no be Hausa. E look like Hausa, but no be Hausa. I be Yoruba. Eh. Chairman. Na you, other people dey always say I be Igbo, I be Igbo. I don hear you. Come now, where you dey go for? I say I no dey go again. I wan check go Lagos. Where the train? Okay. Oh boy. So this is actually where the train passes. Sister? You just dey say sister, I dey show them, show my Facebook people something. What happened? This is making that stairs wey lead to. Where? That step. You can go there now. This place fine o. Abi? If they no just mismanage am, e make sense die. But e dey work. Una no get light here. Guys, they actually have escalator. Where person go pass? Pass here. Where person go pass? Come come down from this step. Guys, this is like, abeg, make I go buy ticket first. I need window seat. I wan see how the train dey move. I need window seat. You know say as I dey do. This as e dey sweet me. E go be my second time, e dey sweet me like this. Yeah, this place is nice. That one. What's the next? I dey show my Facebook people now. Wetin dem wan build there? Wetin dem wan build there? This one, we put this platform. Okay. Light never dey reach here. Light dey now. Wait, no, send now. I hear say the chain get where you fit charge. I fit pass there. This place is nice o. Uncle. When you come back? Like January. January when? When? January. January. Come back to I no know. I just come meet see my sister. She born baby. For Lagos. For here now, she marry for here. So na she I come meet. So na you go see gongo. Na you go see gongo. She dey Lagos. Me, I dey stay, sorry, she dey Ibadan. Me, I dey stay Lagos because of school. I'll see later. When will I go buy the ticket? Okay. Okay. I get high temperature. This, you're not smart.